Ubosthit Rohingya neta Mastar Muhibullah hottákandher somonnojkari o hottákari ebong goyenda songsthá'r kormokorta hottákande sorasori ongshogrohonkári ebong sontrasi songgothon ARSA-r most wanted killer group-er prodhan Nur Kamal Prokash Somiuddinke Koksbazar Kutupalong elaka theke greftar kore RAB 15। Tar kase deshi bideshi ostro uddhar kora hoy. Koksbazarer Ukhiya Rohingya kemp theke Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, RSPS-er chairman Rohingya neta Mastar Muhibullah hottákande. Ji, Maulana Mina sáb, salamu alaikum, tuñí gom asó né? Allaye tuáñre gom rakók. Sódinottú nodin no óiyo, gale engin firi zargói. Ó Maulana Mina sáb, aijjattú kissú macór hotá, tuáñre yó zalem ókkole mariyóre tuáñr zubanottú nelailde hotá. Aijja tuñí nize dui tin mac baade aiyóre ki cúru goijjó? E Maulana Mina sáb, e Maulana Mina sáb, tuñí okatore forkac gorí aiyó de niki? Hé? Tuñí iman besoiya né? Yián tuáñre tuñí ibile hásil goró. E Maulana Mina sáb, sambadik Maulana Mina sáb, tuáñre hoóidde. Saiyó, tuáñr furana aijjattú dui tin mac agor razumannar uddá tuñí kiyal gorí saiyó. Hé? Tuñí aijja iín ki cúru gorí óre dase social mediat modé deci bideci ostoro mostoro ece hodún loi óre dase añárar muntú aiyóre. Iín ki cúru gorór? Maulana Mina sáb, zibá Mastor Somiuddin sáb asé, tuáñre to ene cuñçi cañçi fári diyé dé, bazu zepte fári diyé dé. Besarar háñça só tuñí hondilla gorí zulum goijjé. Tuáñr decór hodún zalem ókkole. Buijjó né? Tuáñttú tuñí ibile hásil goró na, añára hoilé basi no fari. Tuáñre mari mari óre Mastor Muhibullah sábor kúni ezahar goráille tuáñttú yián forai giyé niki? Aijja tuáñr midiyat modé tuñí hórkoti lekin Arakan Rohingya Salvation Armyr opposite hotá ókkol héng kén dase ezahar gorí aijjó goi, Maulana Mina sáb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ki? E Mastor giya dase, Maulana Mina sáb. Siniba more tuñí bála gorí óre. Buijjó né? Hórkotol yakin. Arakan Rohingya Salvation Army keén de hondilla din tuñí mottún aró sáf sutara zano ya. Aijja dui tin mac ói giyé mottor. Kessú folafolot no hoósor folla. Etolla hotáre mone hoódilla gorí óre dase hoi aiyór. Allaye añáráre dase beci bosór gulamit no rakíbo, Maulana Mina sáb. Beci bosór gulamit no rakíbo. Islami akida zargói de. Beci cúndoijja cúndoijja lifi di diyóre hotá hodún hoiyé de aijjó social mediat modé asé ya. Allaye Rohingya koumore beci bosór gulamit no rakíbo. Folostinor koume yó 75 bosór ódde zulum hádde, Rohingya koume yó 75 bosór ódde zulum hádde. Rohingyar koumor zobinor modé hár decór koum, ek somoi tuñí bála gorí zano, hoilé mottor bazi zaiyum goi kiyá, tuáñr zobinor modé añár koum asé. Buzí faijjí né? Aijja Folostinor koume honó duniyaye sáhara no dede, Folostinor koume sáhara diye ze híinore zulum gorér 75 bosór dóri. Añára yó híba koum, añáráre héngorí zulum goródde, hon ofisar ókkole gorór, hon OCr, hon CIDr, hon ofisaror thaimot modé houwa houwa dase Rohingya koum rifuzi kempottún gereftar óiye, zulum háiye, sesa háiye, mori giyói, bidurunna decót mojbur ói giyói, añára talika iín rakír. Hodún foijjonto Rohingya koumore fúrai faro, Allaye tuáñrare Azrail alaihissalamor takot yián, tuáñrar kessú dojjal ókkolore gosái diyan hoddíri fúrai felo koumore. Saá fúrai felo, Azrailor pawar yián tuáñrare diye toó fúro. Kintu añára talika yián rakíyum, honó din ekká goríyore fusár goríbolla honó Allaye mouka dibo né, hén hoiyóre thaim yiánor entezar añára gorír. Aññí no goillé añár nosole goríbo. Tuáñra fúro koumore. Tiyar muda loi loiyóre, e macót yián hoibá, o macót uán hoibá, e mousóm bodol fanga bodoli zargói, Maulana Mina sáb tuñí, tuáñre de Allaye mousómir alamotor modé foida no gorí falla, tuñí uggúa movement nite forkai goijjó de. Hé? Aijja ze bái íbar ekkán mozu loi aiccó, bái íbar siyara só, háñça só. Buijjó né? Acá gorí Maulana Minhaj sáb ekkán gorí hotár dase, hotá hoóde héçe buzí fare de héndilla gorí hoói zano tuñí. Kintu no, tuáñr bútore kimoti goillé, hétolla hotá héndilla gorí hoói aiyór. Añárar mosjid ehón no zaiyum, Horkutul Yakinor mosjid ehón no foríbo. Añára ehón duniyare alama kurot modde zanai di, Allah no maille honikka mari no fare, honikkare Azrailor takot yián gosái no de. Zeto tokliot tákiyum, eto Allar zator yadgarit tákiyum añára, yián Allar rahámot. Añárar thaim aibó, añárar thaimor intezar gorír. Incáallah, biiznillah, añárare Allaye mouka dibo yó. Maulana Minhaj sáb, hás gorí tuáñre kilif yián monot raikkó. Hono ofisaror thaimot houwa houwa Ruáingga koum nuksan óiye. Iín añára hámaka hámaka dase tarike Arkanor modde rakíyum. Fusár óile goríbolla Allaye mouka de din fusár gorí faribá. Acá gorí añár koum asé tuáñrar decót, musolman báiyain hoiyóre dase añára tuáñrar decót aiccí de, noóile kaferor híin loiyóre e mori zaitam.